Heyrðu Aron, hvað fannst þér leikinn bara? Erfitt. Við vörðumst vel. Náðum að skapa okkur nokkur góð færi líka, þannig að það jákvætt. Og það voru leikmenn annað sem að voru að gera vel í kvöld í raunni, sem að hafa ekki verið að spila mikið, þannig að það bara virkilega jákvætt. Nýju breytingar kannski eðlilegt að taka svona smá tíma kannski að mixa það saman? Já, auðvitað, ég meina eins og ég sagði þaðan, að það náttúrulega, og Lars og Heimir sögðu fyrir leikinn að þeir eru að fara að gera breytingar og leifa þeim leikmenn sem að ekki spila mikið að spila í kvöld. Og hérna, og mér fannst þetta bara að gera vel og náttúrulega sterkir leikmenn sem við höfum á bekknum sem bara virkilega jákvætt. Auðvitað þetta skora fleiri mörg, kort og góðir markinu. Já, mér sýndist þannig að fá mann leiksins í hérna belgísku sjónvarpinu, þannig að það sýnir það að við vorum að skapa okkur færi og hann hélt okkur bara úr leiknum í rauninni. En aftur á móti, ömmi var frábær í fyrirhálfleik líka og hérna, en við náum að, eins og segja, við náum að skapa okkur nokkur færi og það jákvætt við þennan leik. Þú veist, högg hann í fyrirhálfleik, eitthvað til að óttast það? Nei, það var bara gamla góða reynslan, ég var farin að blása aðeins. Þannig ákvað að setjast aðeins niður og ná andanum og stóð svo aftur upp. Það var ekki dæmis.